Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Tanto dan progranm nou pou koz en pe lo sitiasyon aktyel ki pei pe pas ladan an vi pandemi COVID-19. Parey nou konnen, pei an se moman i dan en lirzans lasante, kot dimoun ki pa pe travay dan bann departman e servis esansyel ki'n ganny demande pour reste kot lakour pour protez zot lekor e osi lezot dimoun kont sa maladi. Nou'n osi vwar Bidze 2020 ki'n pran kont COVID-19, ki'n ganny aprouve par Lasanble Nasyonal yer. Avek nou dan progranm tanto, i annan Msye Peter Sinon ki en ekonomis e osi Madanm Beryl Dodin ki li en counsellor, ki pou koz ek nou e donn nou en pti pe zot pwennvi lo sitiasyon an se moman e osi ofer serten konsey. Byenveni dan nou progranm, Msye Sinon e Madanm Dodin. Avantyer, nou'n vwar bann nouvo mezir ki'n vin an plas an sa ki konsern mouvman dimoun. Pour zot, ki mannyer zot pe vwar sa? Eski in vin atan ouswa ti'n devret depi pli avan? Bann mezir ki'n ganny dir, parey nou'n swiv avek Minister Lasante li menm, in annan en preparasyon lo komansman. I pa'n zis vin dir direkteman pour dir la nou pe pran bann mezir ki sever, me in prepar dimoun step by step. E le moman ki petet zot in war pour dir in ogmante sa viris li menm. So, in prepar dimoun en pti pe ki mannyer pour reakte, apre pour zot swiv bann guidelines ki pe donnen. Mon krwar in annan en preparasyon. Pour mwan, mon war pour dir in annan bann faz. In annan bann triggers ki Dokter Gedeon ek son lekip in swiv. Parey i pe esey eksplik nou dan son bann press conference ki avan, nou tou nou konnen pour dir sa maladi i en maladi enporte. Alor, premye zefor pour fer, se pour kontenir COVID-19 par met tou dimoun ki vini dan nou pei dan karantenn e sey contain sa maladi. E nou'n fer ase byen. Pour lontan, nou'n annan wit ka, nef ka, la nou annan 11 ka, nou pankor annan en ka lanmor. Mon krwar pour dir dek ki Dokter Gedeon pou vwar pour dir i posib ki sa COVID-19 in antre dan kominote, se li ki pou advise Prezidan pour dir be la in ler pour anmenn sa bann mezir pli sever. E se egzakteman ki in fer. E la prezan i pe fer son pledwaye pour dir ek nou, silvouple, reste dan lakour e sov lavi. Parey nou'n dir, bann mezir pli sever in ganny pran, e la zot in bezwen deplase pour zot vin isi SBC pour partisip dan sa progranm. E eski zot in vwar lefe sa bann mezir letan zot pe vini? Bomaten letan mon'n deplase, ou pou war larout i byen vid, nou'n ariv la byen vit, mon'n vin dan transpor SBC li menm. E pour en Vandredi Sen, parey labitid, ti annan bann lamars ki dimoun ti fer pour priye, menm i annan ki ti fer bann legzersis petet pour al priye li menm. E nou pou war pour dir semen i vid e i annan bann landrwa kot i annan bann checkpoint par lapolis li menm. An zeneral, mon krwar nasyon Seselwa prezan pe konpran lefe sa viris li menm, ki lenpak i annan lo nou pei li menm, e tou dimoun pe sey zot mye pour kapab respekte, petet i annan en pti group ki pa pe fer li. Mon'n pas dan checkpoint lapolis, lapolis tre vreman vizib lo semen, e i aret ou, demann ou si ou annan en pas. E pour mwan pase, mon dir zot pour dir mon pe vin la. E mon ava telefonn zot pour dir zot mon pe vin la. Selman avek mwan ti annan en dimoun mon ti'n donn en pasaz ki ti annan en pas avek li. Alor, ti fer nou lavi en pti pe fasil. E bon, i ankourazan, akoz zot in dir mwan pour retourn kot mwan, zot advise mwan al Courtyard, rod enn sa bann pas, akoz zot pou aret mwan ankor. Mon dir, be sa vwayaz mon pou al semen. Dir mwan, be wi, kekfwa ou pa pou arive. Me wi, zot prezans i la. E mon kontan vwar pour dir parey sa madanm in dir, napa bokou dimoun lo semen, dimoun pe obzerv sa gidans, e pe pran li o serye. E COVID-19, nou konnen in anmenn retonbe ekonomik pour Sesel, i annan serten ki pe apel li menm en tsunami ekonomik. Sesel pou perdi 943 milyon roupi an term VAT e 360 milyon roupi an term koleksyon taks. E reveni gouvernman in desann par 2.4 bilyon roupi, e li son depans in ariv 10.4 bilyon roupi, olye sa 9.2 bilyon roupi ki ti'n ganny bidzete oparavan. Petet, ki zot panse lo la? En tsunami ekonomik, wi, ala pwen negativ. E ler mon regarde, nou pe vwar bokou koze. E o premye kou, letan nou'n vwar pour dir sa in arive, nou pe met bann mezir an plas. Prezidan li menm, in reasir tou dimoun ki gouvernman pou fer son maksimonm pour pey travayer, travayer prive, etsetera. So gouvernman pou fer son maksimonm pour dig dan son rezerv, pour dig dan son consolidated fund, pour reviz son bidze, fer tousala. Me apre, ofiramezir, nou pe war bann largiman kot dimoun pe dir, be, problenm se nou'n pran sa konman en zafer 3 mwan. Nou tou prezan, menm lo televizyon, bann dimoun deor, lo CNN, BBC, Sky News, pe dir pour dir, be, napa en dat finisyon sa. E nou annan en lekonomi ki depan lo touris. Touris i zero. Savedir reveni sorti kot tourizm i zero. E reveni ki sorti kot tourizm i eparpiye dan nou lekonomi, konmansman par taksi, bann pti guest house, mwan mon annan en kat apartman, i zero la, mon get li, get mwan. I pa en keksoz senp, ler ou kalkile pour dir, be, lafen di mwan, mon sipoze pey labank. E si mon pa peye la, i pa en zafer mon kontan, akoz mon konnen pour dir mon pou peye pli tar. Akoz labank i labank. Labank pa donn ou nanryen, li osi bezwen sirviv. Alors, sa i en moman pour nou reflesir e pour nou, parey bokou in dir, i annan bokou Seselwa ki kapab zot menm kontribye dan en zefor. I annan bokou ki kapab, par egzanp, retenir zot travayer. Me apre, ou annan bann kontrovers, eski redundancy, par egzanp, parey gouvernman i dir, nou pa pou aksepte. Bon, me selman ler ou pa pou aksepte redundancy, si en biznes son bann overheads, apard salary, i annan biznes ki annan rent, i annan biznes ki annan tou lezot, ou war pour dir, be, mon pa pou kapab tenir sa, alors, i pou ferm son biznes. Tou fason, dimoun pou napa travay. Alor nou bezwen foresee sa evantyalite. Pour dir, apard sa, sa relax ki nou'n gannyen, sa, mon pa pe travay, so mon pe ganny peye, i posib i annan ler ki ou pa pou travay, e ou napa lapey. Savedir ou pti leparny ki ou annan la, anmas li, akoz move tan i dan lorizon. Parey ou'n dir ki gouvernman in anonse ki lapey sekter prive pou garanti pour sa prosen 3 mwan. E nou'n vwar ki petet vre i annan bann biznes ki pe struggle, ki pa pou kapab, ki pou bezwen sa lasistans gouvernman. Me i annan en bon pe biznes ki zot, zot kapab pey zot travayer zot menm zot, e pa al dan kof Leta, parey nou dir, pour zot pey zot travayer. Petet ki ou panse lo la? Lo la, mon panse ki lemoman in arive pour gouvernman annan en dyalog avek sa bann biznes ki zot, zot krwar ki sa bann biznes petet i kapab soutenir. Akoz, ou konnen, dan bann dyalog e negosyasyon, napa nanryen ki pour nanryen. Parey mwan, si Labank Devlopman i dir ek mwan, OK, Peter, pa pey mwan pour the next 3 months. Enn, akoz Prezidan in dir pour donn en moratorium. De, akoz vreman ou napa touris. Akoz mwan, si mon annan kat dimoun ki vini, ki dir mwan, mon lwe ou landrwa, mon prefere pran sa larzan ki pey mwan, al pey labank mwan. Mon pa anvi dwa labank. Mon anvi ki mon keksoz i vin pour mwan o pli vit posib. Savedir mon'n fini pey labank. Sa i dan mon latet. E alor, mon krwar letan in arive, parey mon dir, pour idantifye sa bann dimoun. Nou konnen, Sesel i pti. Annan en dyalog avek zot e vwar kot nou kapab annan bann win-win solutions. I annan en sanson ki fek sorti, nou pe dir solider, solider. La, Sesel, nou bezwen solider. Pour gete ki mannyer nou, dan sa pti zil dan Losean Endyen, nou kapab outlast sa viris ki pou anmenn nou. Akoz, ou konnen, pour nou retourn parey nou ti ete avan, i pa depan zis lo nou. Ki mannyer nou ti ete avan? Nou ti depan lo touris. Eski apre ki la, nou 3 semenn, nou reste dan lakour, nou tou, e apre 3 semenn, Dokter Gedeon ek son lekip i dir kekfwa nou'n break sa transmission, community transmission. I annan enn de lezot ki'n ganny trouve, ki pou ganny trouve ankor pozitiv. Selman nou pou met zot an karantenn. Nou, we are fairly safe. Eski nou, si nou assume, nou'n anmas zot tou, nou'n tret zot. Apre, Trump ek Boris avek Macron dir nou osi nou krwar nou korek nou. Nou pe al ouver la nou. Eski nou pou zis debout e les tou sa bann touris revini kot nou? Eski, ki bann protokol? Akoz mon asir ou, si nou, nou pe sorti kot nou, nou pa al okenn par, nou pou war pour dir protokol in sanze. Ou konmans pran ou termomet, ou tanperatir depi kot ou vini dan avyon. Ek son mask, ek son zafer. Si ou war ou annan tanperatir, i dir ou pas laba ou. E si ou, konmsi ou annan sispe, i dir ou pou pran lot avyon pou ale ou. Me nou, nou touris, nou pei touristik. Nou pa pou kapab tro fer sa. Sa en pe parey nou ti war Lasin pe fer. Alors, nou pou bezwen annan en protokol nou osi, pour kontinyen prezerv nou bann dimoun, ziska petet en zour nou ava annan en vaksen. Ki letan ou vini, ou a bezwen montre ou pti kart pour dir, mon'n pran mon vaksen. OK, en, pran ou vaksen, savedir pa pou ganny sa maladi, ou napa maladi antre. Be tou dimoun, tou bann eksper i dir vaksen pa nek dan en an, en an edmi. E la pour mwan, se sa letan ki mon war pour dir, we could consider we going back to normal. Till then, we are not normal. Pa dan 3 semenn, pa dan en mwan, pa dan 2 mwan, sertennman pa dan 3 mwan. Nou pa pou normal. Sa mon pwennvi personnel. Petet, Madanm Dodin, mon konnen ou pa en ekonomis, ki ou pwennvi personnel konman endividi? OK, lo komansman, letan COVID-19 in ariv dan nou pei li menm, ou pou war pour dir gouvernman in pran sa commitment, kot in annan bann dyalog, bann meeting in ganny fer, apre sa team in deside parey ki tou travayer dan sekter prive, dan gouvernman, tourism, partou pou ganny en lapey pour 3 mwan. Parey Peter in dir, petet bann biznes ki'n fer byen, petet ki dan zot rezerv i deza annan ase, zot kapab refer en dyalog, regarde konmsi ki mannyer zot osi zot kapab kontribye dan lekonomi Sesel li menm. Apre, lo kote zot welfare zot travayer li menm. Apre, i vin lo kote tou dimoun, tou endividi, regarde zot menm, ki mannyer zot pou depanse, ki zot priyorite li menm, ki fer ki zot kapab pas atraver sa COVID-19 li menm, parey nou konnen nou lekonomi in desann, e i vin en commitment e willingness tou dimoun, i pa zis gouvernman, me sak endividi li menm. Wi, Msye Sinon, an relasyon avek ou larepons taler, kot ou ti pe dir ki i pou pran en bon pe letan pour, par egzanp, touris revini, pour nou lekonomi repran, lekonomi touris. Petet ki Sesel i kapab fer pour diversifye son lekonomi, petet kreativite Seselwa kote i antre ladan petet? Mwan, mon kontan dir, mon ti kontan dir avan, e la mon dir pli for, avek bokou plis lanpler, we need to take a step back to the future. Ki mon le dir par sa? Nou devret pran en pa an aryer pour nou kalkil lo nou lavenir. Ki pa an aryer? Sa pei Sesel in pas dan lager mondyal, in pas dan piratri. E pour en bann letan sa pei Sesel in konn soutenir son lekor. Lagrikiltir ti annan en meyer pozisyon dan nou sosyete. Lapes ti annan en meyer pozisyon petet dan nou sosyete, me la in grandi, me la nou pe war pour dir ozordi ki nou pe dir, annou met bann ensitasyon pour peser kontinyen ale, nou ava aste zot pwason, nou ava annan cold store. Mwan, mon annan enn, mon pe chairman en gro cold store. 12 600 tonn pwason pour met dan sa cold store. Ler i fini. Ler i fini, si Sesel ti annan 12,600 tonn pwason, nou napa problenm pwason, nou. Nou napa problenm protein. Donk, kot lagrikiltir. La ankor, nou bezwen kree e prodwi bokou plis nou manze lokal. E in arive, ti'n arive letan kot nou'n, parey nou'n met nou dizef dan en sel pannyen lo tourizm, nou'n depan osi bokou lo lenportasyon. Mon'n Minis Lagrikiltir, mon konn sa zistwar byen. Pou napa ase letan pour mwan rakont ou tou. Me pour nou retrase, pour nou rekalkile, nou pou bezwen redonn valer sa de sekter. Nou pwason i dan nou delo. Nou later, nou bann zil elwanye, Coetivy, etcetera, i la. Pour lemoman, nou pa prodwi nanryen lo la. Nou ankor, kontrer, nou met li dan lanmen tourizm. Met en lotel isi, en lot lotel laba, en lot lotel laba, nou dir sa five star, sa six star, sa seven star. Ozordi, zero touris pe vin dan bann lotel. Later i la, later pa pe ganny itilize. E nou war nou ankor pe rode ki mannyer nou pou enport diri Madagaskar. Si nou pou enport diri Madagaskar aprezan, akoz avan nou ti enport pli lwen, si nou kapab enport dan larezyon, nou ankor pe mazin enporte. Nou dan en sitiasyon kot nou bezwen sanz nou latitid, sanz nou stratezi, e fer nou, parey ou'n dir, diversifye sa lekonomi, pour nou en pti pe pli depandan lo nou menm, sirtou pandan sa bann letan. Piratri ti zis en warning. Zanmen nou ti a krwar pour dir avyon pa pou anvol ankor. Zanmen nou ti a krwar pour dir dan en moman kot nou ti pe donn gran eloz globalizasyon, a world without borders, kot nou travel, kot nou aste kot nou le. Si ou le aste Lasin, ou aste, i vini, etcetera. Ozordi, tou pei in konn son balizaz e in lev son border. Globalization is done with. La ozordi, nou pe prezerv nou teritwar. E dezyenm kestyon, se ki, eski ou kapab egziste e survive dan ou teritwar pour konbyen letan? Sa bann kestyon, si nou pe get sa dan long term, ki nou pe devret met lo latab pour nou byen debley li byen e forge en stratezi forward ki nou pa tonm dan sa pyez ankor. Ou ti'n nonm en cold store ki pe ganny fer la, lekel sa cold store? The Common Central Cold Store ki lo Ile du Port. Nou vwar ki yer Lasanble Nasyonal in aprouv Bidze 2020 e nou vwar ki i annan serten minister e departman ki zot bidze in redwir e i annan bann ki'n ogmante. E nou vwar welfare li in ogmante par 10 milyon roupi. Eski zot krwar sa pou ede fer plis dimoun depan lo Leta? Lo sa kote, mon panse i annan petet bann travayer lo kote led welfare i pour lafanmir antye li. Petet baze lo zot saler. I annan bann dimoun, i annan loan ki pe peye. Petet pour zot basic needs osi, parey manze, petet i pa ase pour zot kapab afford pour zot ganny sa bann keksoz. So, welfare i la pour diferan rezon li menm. Par egzanp, i annan bann dimoun ki pe anploye petet par li menm. Meton en dimoun petet i koup zerb dan bor semen, oubyen i annan bann pti part-time ki zot fer, ki zot pa pe ganny en saler, parey nou dir, tou le mwan. So, sa in ganny mete a zot dispozisyon, bann led an plis ki zot kapab gannyen li menm. E laplipar, mon krwar bann, petet i annan bann laboutik osi, parey laboutik lenz, bann pti biznes ki dimoun petet pa pe vann byen la, e dimoun pa pe aste, akoz zot pe mazin en pti pe zot priyorite, olye pour mwan al aste lenz, petet en mobile ki nef right now. So, dimoun pe konmans organiz zot. E sa welfare i la pour ed bann dimoun konmsi, menm bann zanfan, petet i annan bann zanfan osi parey kot lekol, dan 10 er dan apremidi, zot ti ganny sa dedicated fund, parey nou dir, pour zot kapab ganny zot goute apre zot manze. Be la zot la dan lakour pour tou sa letan, sa i bann led, parey nou dir, an plis pour zot gannyen. E mon krwar, petet tou bann dimoun ki responsab, zot pa pou tro depan lo sa larzan, so i vin, parey nou dir, sa valer senplisite li menm, si ou bezwen, i neseser, ou ale pour ganny sa lasistans. Me si ou pa bezwen, les pour bann ki, parey nou dir, ki in need avek sa lasistans li menm. Ler nou get nou pei, welfare in toultan en konponan tre enportan dan nou bidze. E pour en kantite rezon, nou en pei kot, si ou le, nou dimoun i annan sa safety net. Gouvernman in toultan provide sa safety net. E la nou'n ariv dan en sitiasyon kot vreman, i annan en kantite dimoun ki self-employed, parey sa madanm in fek dir, zot napa en payslip, zot napa en TIN number, zot napa, i annan bann napa menm bank account. Ozordi sa form i demann ou tou sa la. Ki pou fer sa dimoun, i pou al kot welfare. Pou al dir, mon ti abitye ganny bann ti louvraz, etsetera. La, mon pa pe gannyen, pa pe kapab anmenn nanryen dan lakour. Alors, welfare laba li en pti pe pli, i assess ou zafer, the district administration gets involved, etsetera. Zot verifye, vre, sa i reste la, wi. Zanmen in deza vin bother nou la, li, me la prezan nou idle, prezan ki'n akoste, in vin kot nou. So, dan sa peryod ki nou ete la, ki nou pe vwar? Nou pe vwar en decrease sibstansyel dan economic activities. Sa madanm i dir, kapab ti en boug pe travay kot en lotel. Pa ti pe fer gran keksoz, i pe tir salte, i pe son pti masin koup zerb, ti ganny en pti kontra kot mwan petet, pour koup zerb. Parey mon zwer ki vin kot mwan, mon annan enn sa dimoun mwan. Be mon demann li, deza demann li si i annan TIN number, si i annan isi, laba, selman i fer byen travay. Byen travay, netwaye son pti zafer, tou son bann masin. E la mon pou dir li, be, annou tenir en kou, akoz mon napa reveni ki pe vini. Napa touris. Sa se ki mwan mon depan lo la. E li sa dimoun, si, mon pa konnen son bann, sa, akoz mon pey li cash in hand, mon tann larzan, so i ale. So, ler sa dimoun napa louvraz la, i dan lakour li, en per de fanmir. Li ki ti anmennen tanzanot, la i pa pou anmenn nanryen. Li osi prezan i pou bezwen en landrwa pour li ale, e sa landrwa se welfare. Alor, i zistifye. I mean, si Lanmerik, Letazini, i pe donn tou sa bann dimoun, sa bann dimoun parey mon pe dir ou la, sa bann self-employed, 1000 dolar, bann zanfan 500 dolar, sa Lanmerik zanmen, zanmen, zanmen ti pou fer, me ozordi i pe fer. Then we take the cue. E pour nou, sa en keksoz ki in la, i annan striktir, napa bezwen al devan okenn striktir. The structure is there, i zis ki prezan pandan plis dimoun ki pou vin kot laport Msye Marcus Simeon pour li deal avek. E vwala, zistifye sa. Me lo lot kestyon, eski dimoun prezan pou zis pran sa pour tro depan lo gouvernman, apre letan nou pou dir, be bann la in pare pour nou travay, tou dimoun i dir, be pa i byen la, nou pou pe dan mwan, nou pou dir, al travay. Sa, i en lot zour pour nou deal avek sa ka. Selman, i annan sa, the URS osi in met larzan. The URS in met larzan pour donn plis dimoun travay. Ant ki mon travay, apre mon asize, i annan dimoun osi pour dir ou, plito mon asize ki mon travay. Donn mwan larzan, mon asize. Nou devret annan en mekanizm pour ankouraz dimoun pour travay. Si i annan bann travay pour fer. Me la dan COVID-19, kot nou'n dir pa marse, pa sorti, etsetera, napa lot fason. Sa welfare, i alors, i ankor en fwa zistifye. Avek bann dernyen mezir ki'n ganny pran, ki si ou pa pe travay dan en servis ou departman ki ganny konsidere konman esansyel, ou ganny demande pour reste kot ou. E Madanm Dodin, nou konnen i annan bokou dimoun konmela ki reste dan flat, reste dan bann pti bedsitter, petet ki zot pa pou kapab sorti, sa pa i annan en lefe sikolozik lo zot? Wi, zeneralman, parey, pandan sa premye 3 semenn la, ki i annan bann paran, sirtou ti fer zot reste ek zot bann zanfan. Sa letan bann zanfan sipoze dan lekol, e paran pe war zot prezan pour pa al travay, pour take care of zot zanfan, sekirite zot zanfan ki byen, akoz i annan bann zanfan ki anba laz, petet en zanfan 6 an, 10 an, petet i pa pou kapab al kwi manze. So, pour son safety avek son konfor, bann paran in reste dan lakour pour take care avek zot. E i enportan, i annan en lefe lo bann paran li menm. Pa zis petet bann ki dan flat li menm. Petet flat, petet i depan ki kantite room i annan. Petet si parey i annan en room ki i annan de trwa zanfan, paran zot pou lo lipye kanmarad. So, i enportan ki paran i organiz zot byen, zot fer bann aktivite kreativ avek zot zanfan. Apre osi, i sa moman kot zot spend quality time, annan sa lekout, petet si zot zanfan, petet i annan serten behavior kot lekol zot ti pe ganny apele ki pa ti byen. I sa moman pour zot asize, regard avek zot zanfan, petet kwa ki pe fer zot fer sa. E fer en timetable, konmsi asiz, akoz i annan zanfan pou dir li fer en timetable pour revize, pa pou fer li. Petet sa paran ou vin konmans sa lankourazman, ou asiz ansanm avek li, regarde ki leson ki pou fer ozordi Lendi, si pou fer matematik oubyen franse. Apre met en pe bann hobby osi, pa zis petet letid. Sa mon krwar dimoun i bezwen re-rod zot hobby. Bokou dimoun nepli annan hobby, petet i annan ki ti kontan regard film, ekri poem, lir en liv, al dan fler petet. Mon krwar i bann moman kot zot vin kreativ li menm, sa ki konn zwe son gitar, i zwe keyboard li menm, sa ki kapab sante. Re-rod zot bann talan pour zot kapab pa bored. E petet osi bann zanfan parey lo kote cooking skills, bann zenn sirtou. La i bann moman ki olye zis manman, dadi pe kwi manze, zot kriy sa zanfan li menm pour montre li en pti pe ki mannyer pour fer en bouyon bred, ki mannyer pour fer en salad, ki mannyer pour fer en lantiy li menm. E menm bann baking skills parey, e sa i pa zis pe kwi sa manze oubyen fer sa gato li menm li. I sa moman ki zot pe pase ansanm, kot zot pe, parey nou dir, apresye kanmarad, petet konnen ki bann skill ki enn ti annan, petet i annan bann paran i annan en ta skill. Zot zanfan pa konnen akoz zot napa sa letan pour zot met an pratik. Kote kreativite, dekouver kreativite, mon ti bezwen sourir en pti git akoz i vre. Mwan, zanmen mon ti konnen pour dir mon manman ek mon papa de bon danser rock and roll. Ziska ler ti annan en vakans, e nou tou nou ti la. E nou ti zwe rock and roll, e Guy ek Rita ti dans rock and roll ki enkrwayab. E zanmen mon ti krwar, manmi en dimoun trankil, konmsi bann moves ki i ti pe fer. So, fer mwan mazin sa lepok letan ou pe dir sa, pour dir, be ti annan skill la nou pa ti konnen, i annan petet en loportinite pour nou redekouver kanmarad. Akoz sirtou dan bann landrwa, parey in dir dan flat, etcetera, kot dimoun ti tant pour sorti deor. Zenn i sorti deor, ti viv deor, i vin aswar pour dormi, pour manze, pour dormi. Me la nou la, nou la ansanm, nou annan en progranm bomaten, nou annan en progranm ki mannyer MIS in donn lekol, Cable and Wireless in donn free internet lo telefonn, etcetera. Ou kapab annan en progranm, akoz la prezan, pour la premyer fwa, pour en kantite paran, zot pa zis paran, zot teacher. Ou ki teacher pour zanfan. So, e ou zanfan, pli ou war pour dir ou pa pran lentere dan son letid, i ti abitye petet fer en zefor pour please son teacher. La i pe fer en zefor, you are the teacher, pour please ou, pour fer ou konnen pour dir, mwan ou zanfan, mon konnen ki savedir one plus one is equal two, manmi. La ou dir li, ou felisit li, etcetera. E mon krwar en relasyon, en redekouver kanmarad, reapresyasyon kanmarad, i kapab egziste, menm bann zanfan pti pti, e bann adolesan, e bann menm pli gran. Nou konnen ki i annan bann ka vyolans domestik Sesel, e la ki dimoun pe reste dan lakour, bann ki pa pe al travay, eski zot krwar petet ki sa i ava fer annan en logmantasyon dan vyolans domestik? I kapab annan en logmantasyon, lefe ki petet i pa neseserman la ki zot pe viv ladan, petet depi avan i annan sa vyolans, me petet pa'n zanmen ganny raporte. E petet vi ki zot dan lipye kanmarad la. Konnen, petet si sa dimoun, petet i pa'n zanmen valoriz ou, petet i pe bat ou, i napa sa lekout. Petet si sa dimoun ti bwar, petet i la kot lakour, in fini rod son bann lalkol la, i pe servi, menm si pe dir pa lo semen, petet pour li i dan stok la, i pe ganny servi, e i pou annan en logmantasyon akoz petet ler sa de dimoun pe travay, enn i dan travay, petet enn i kot lakour, nou pa la ansanm. Me letan de dimoun petet ki zot pa kapab abord kanmarad, so i pou annan en pe sa vyolans domestik li menm. Pa reste silans dan zot soufrans dan lakour. Si nou war pour dir be zot nepli kapab tenir, pandan sa 3 semenn ou pou la avek sa dimoun ki ou pa pe kapab viv avek, i enportan ki ou raporte e koz ek en dimoun ki kapab ed ou. Sel keksoz mon ava azoute, se ki partou kot zot in pas dan sa zafer avan nou, in annan en logmantasyon dan vyolans domestik. I annan bann joke osi ki'n sorti, dir, i annan enn ki mon favori, letan sa boug i dir, "You are going to have quarantine, e you have a choice, A, ou reste ek ou madanm ek ou zanfan, B." Boug la pa demande ki, pa ni espere ki B, dir, "B, B, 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 B." So, i gou nou riye, me deryer sa, i annan sa lenpak, i annan sa lafreyer, i annan sa nosyon ki la mon pe al mal pase ek sa madanm dan lakour. E i pa devret koumsa. Pa reste silans bann madanm. Fer konnen e demann led. Akoz petet nou krwar zis ou ki bezwen led, petet ou msye osi i bezwen led. Oubyen dan lesans ki sa msye ki pe ganny abize, e sa madanm osi i bezwen led pour li konport li e vent son bann fristrasyon, pa dan vyolans, pa dan en fason vyolan. Parey nou vwar, i annan bokou bann lorganizasyon parey Labank Mondyal, IMF, ki'n dir ki zot pou antre petet pour ed bann pei. E ou, Msye Sinon, ou konman en dimoun ki'n travay avek bann lorganizasyon finansyer, eski ou vwar ki, ou krwar ki Sesel i devret antre ale pour al rod led avek sa bann lorganizasyon? Bon, Sesel i en manm sa bann lorganizasyon. I en manm IMF, i en manm World Bank, i en manm African Development Bank kot mon travay. E sa bann lorganizasyon finansyer, zot realize pour dir lemonn i dan en resesyon terib e ki zot pou bezwen annan serten mwayen finansman ki zot pou bezwen ed bann pei. Zis yer, yer swar, mon'n koz avek en zanmi Kuwait. Ti travay ek mwan African Development Bank, i ti reprezant Kuwait African Development Bank, ler mwan mon ti pe reprezant set pei Lafrik lo board African Development Bank. E son advice pour mwan se, be ekri nou. Mon dir, ekri nou lekel? Li travay Kuwait Fund. Mon ekri nou, dir nou zot bezwen lasistans pour bann PPE, pour vantilater ki nou pou bezwen si keksoz i al pli worse. Mon dir, be, premye kestyon mon demann li, be, eski sa ou donnen sa oubyen ou prete? Dir i annan en mix toulede. I annan en proporsyon grant e en proporsyon pre a lentere tre, tre ba. Par egzanp, IMF. Li pe ed nou, ti pe ed nou dan nou reform ekonomik pour nou sorti dan det. Nou ti pe annan bann target, 50% oubyen so, etsetera. La ou a krwar tousala nou pran, nou zet par lafnet akoz tou pei pou dwa. Tou pei pou pran akoz i bezwen. Economic activity, ler nou pe koz rebat sa masin lekonomi. Si demen COVID i ale, pour rebat sa masin lekonomi, ou menm taler ou'n dir, tou dimoun, bokou dimoun pe al lo welfare, pe asize, pe al dir li rekomans travay. Touris, eski i vini? Si i vini, ki mannyer i pou vini, ki mannyer nou pou fer, ki bann lekipman ki nou pou bezwen pour fer li safe, ki nou kapab resevwar zot with a smile, with a welcome, pa pe aret zot, pe abriti zot. They need to feel welcome. Sesel nou annan sa charm, fodre espere nou kapab fer. Me ki mannyer nou, eski nou pran sa bann larzan? Wi. Si pe donnen i en grant, wi, avek plezir, nou servi li byen. Si en loan, fodre nou fer atansyon ki son lenpak ki pou annan lo nou bann det. Nou war pour dir nou pou annan en defisit 14% dan nou bann bidze ekonomik. Alors, nou pa kapab al tro ba pour nou rekomanse, akoz nou pa pou kapab fer li. Sa i mon konsey, wi, nou pou bezwen, akoz nou pou bezwen. Pli i al pli lwen, pli i al pli lontan, pli nou pou bezwen sa bann resours. E nou ti a kontan li al pli kourt, ki nou redemare pli boner posib. Pour konklir nou progranm, dernyen kestyon, ki konsey zot annan pour popilasyon an zeneral, pour la konmela, e parey nou dir osi, the way forward? Mon pou dir tou bann dimoun swiv guidelines ki Minister Lasante pe donnen, bann updates li menm, konnen ki mannyer, konmsi konnen en pe lo sa viris li menm. Par egzanp, bann paran ki annan bann zanfan ki en pe pli pti, petet zot mazinen sa zanfan pa pe tro konpran ki pe pase. Me petet i pe get sa ki pe pase lo televizyon, i pe ekout zot koze lo mobile. La i kapab kree serten lafreyer, panik, e eksplik zot dan en fason senp kisisa sa viris li menm, akoz li osi bezwen, parey nou dir, lav lanmen li menm. E nou paran petet nou ki pe okip li kote son hygiene, me selman omwen nou pa kree sa lafreyer, sa lenkyetid, petet ki sa zanfan i pa dormi. E piblik an zeneral, parey pour sa 3 semenn, in dir nou reste kot nou. So, annou met an pratik sa valer disiplin li menm, lobeisans. Nou pe protez nou menm, nou konman endividi, nou pe protez tou lapopilasyon an antye. E pour le komansman, i pa pou fasil. Akoz premye fwa i arive, akoz napa enn nou ki, nou tou nou ti annan bann rev lannen pase pour 2020, pour nou achieve. Be it lo kote biznes, lo nou lavi personnel, e nou war pour dir, parey Msye Peter in dir taler, lemonn in vin en poz. Laplipar nou petet nou'n get sa dan fim, petet dan bann fim ki'n ganny fer, kot tou keksoz i vin silans, nou'n get dan fim. La nou pe viv larealite, petet pou annan bann fim ki pou ganny fer, baze lo sa viris li menm, sa mon asire. Me annou korpore, i en faz ki pa fasil. Nou tou annou al lo sa journey avek en lespri pozitiv. E nou ava espere ki arive, e letan petet lemonn, tousala in fini sorti, mon krwar nou ava sorti avek en motivasyon pour nou kapab fer sa diferans, pour nou retrouv nou journey of life pli byen. Pour le moman, i annan 1 500 000 dimoun ki'n ganny enfekte avek COVID-19. Si ou annan underlying issues, bann maladi parey dyabet, parey mwan mon fer dyaliz, mwan si mon ganny COVID-19, mon pe ale menm. Alor, sa lennmi li, sa maladi, nou pa kapab war li. I envizib. I kapab la lo sa latab. I kapab, ler mon ale, mon ouver mon laport loto, si en dimoun ki'n pase, in touse, i envizib. Alors, konbyen dimoun in mor? 80 000 dimoun, plis 100 000 dimoun preski in mor. Sa se lapopilasyon Sesel. Sa i vedir nou tou nou'n mor, si ti ariv zis Sesel. Nou dan en trwazyenm ger mondyal avek en lennmi envizib, napa en bullet ki'n ganny fired, me viktim i bokou. Lav nou lanmen souvan, fer tre bon lijyenn, avek savon, avek delo, parey nou bann profesyonnel in montre nou. E nou bann profesyonnel in dir nou, reste dan lakour. Se la meyer fason pour nou koup loportinite pour sa viris transmet sorti kot en dimoun pour al kot en lot. Akoz in fer sa, se akoz i dir ou pour dir, i krwar pour dir sa viris in sorti lo avyon e lo airport e in antre dan nou kominote. Dan nou kominote, ler i antre, nou pa konnen lekel ki annan, e la prezan nou tou, nou bezwen fer nou zefor pour reste se nou. Si pour nou bann Seselwa ki viv an Itali, si mannyer zot pe viv, nou vwar mannyer zot pe viv, nou war zot lo Facebook, etcetera, nou pa ankor ganny konpran. Akoz Sesel, ziska prezan, napa en dimoun, Dye mersi, ozordi Vandredi Sen, napa en dimoun ki'n mor. Nou pa ankor santi sa lanpler. Annou respekte konsiny sa bann dimoun, nou bann Seselwa, ki pe met zot lavi an risk. Pli bokou nou ki ganny sa, pli bokou risk nou pe met Dokter Gedeon, Dokter Louange, lot pti Louange, tou sa bann dokter, ek tou bann ners ki lo sa fron batay pour geri nou. Bokou in mor dan lezot pei, bokou in mor New York, bokou in mor Itali, bokou pe mor Langleter, ners, dokter ki donn zot lavi. Annou pa met nou bann dimoun ki pare pour konbat dan sa lager ek sa lennmi envizib, pa met zot lavi an risk. Annou reste se nou. Byen antandi, mersi Msye Sinon e Madanm Dodin pour rann lapel pour partisip dan nou progranm ozordi. Ebyen vwala, se la kot nou ariv a lafen nou progranm pour ozordi. E parey mon de envite in dir, e mwan osi mon repete, ekout konsey ki Minister Lasante in donnen pour zot reste kot lakour, pour protez zot lekor e osi lezot dimoun kont sa maladi, e lav zot lanmen souvan. Mersi pour swiv nou progranm. Bonswar.